Tapi gemaha tani debata, turpuk epistel di bagasan mingguon, imanatar surat di Kolose bidu sada, mamuka sian ayat 24, sahatro di ayat 20 sia. Tajahama marsikat sorin di ayat naparpu di rap mahita majahasa. Songonodo didok. Las do rohaku nuaeng diaka hapor suhokku nahumok kopamu. Jalamarhite siat dagiku hugoki nahurang dope diaka nati naon ni Kristus. Humokop dagingna ima huriai. Nanggabe pangalado ni do au, obar tu pangardo tion ni debata, na pinasahat na tu au, ima na manggohi hata ni debata nang dihamu. Ima hahomion, nabuni na jolo sian mula ni mulana marsudut-sudut. Alai nuaeng dipapatar do tuakka nabadiana. Aitu nasida do naeng pabotohon ni debata, surung ni hamuliaon ni hahomion. Di tonga-tonga ni akka parbegu, ima, Kristus dibagasak kamu, sinorhon pakirimon di hasangapon. Iba nado hubarita hok kami, upaingot jala huajari hami nasa jolma di nasa habisuhon, lao pajogjong ganup jolma ripas di bagasan Kristus. Rapita. Ido huhalo jahon mardongan parukilon, marguru tuha gogonna, tugogos totu makorhon di bagasan au. Disido yang gosahatna, martua doakan atau mangihon hata ni debata jalan au peopsa. Amin. Tidak kom mahapor seaot tai, songona hina tidak kon nidongata sahapor seaon di sadok portibion rap mahitamandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu no sahotu dosan, na tumopa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuon ni si Maria, naga begabean sianton di porbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhata natu maun nabernit di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinor silang, natua tu banua toru dung ditanom, namulak mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul siamun debata Jahoba, amanai pargugu nasoho tu dosani, disi maiba napa molak sugut kanon, manguhumi halak nama ngulu dohot namate, au porsea di todi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak naok mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Horas,
Selamat hari Minggu. Tikting di Huriata HKBP Romangun, Minggu 16 Februari 2025. Partangyangan keluarga Parhalado. Selasa 10 Februari masuk pukul 10 WIB, Patupaoni Huriata do partangyangan Parhalado dohot keluarga. Sekaligus mengapuli tu 5 keluarga. Sude Parhalado ni Huriata asa mandohoti partangyangan ni. Partangyangan Wik, Rabu 10 Februari 2025, Patupauta do partangyangan Wik ima di Wik Romangun Sada di bagas ni keluarga Sintua Anton Sijabat Boruhu Tapea, Jalan Balai Pustaka Timur nomor 30 Blok B 10 Walu RT 006 RW 0 Sia Romangun Jakarta Timur. Wik Kayu Jati Sunan Giri. Di bagas nih keluarga Nyonya Sintua D Sitompul Borusianipar, Jalan Sunan Ampel nomor 5 Romangun Jakarta Timur. Wik Pisangan Gading Raya. Di bagas nih keluarga Nyonya Tampu Bolon Bintang Boru Tambunan, Jalan Cipinang Kebembem Tolu nomor Sia RT 010 Tolu RW 010 Tolu Jakarta Timur. Wik Gangkana. Di bagas nih keluarga Sintua Richard Siregar Boru Tambah, Jalan Romangun Muka Selatan Gangkana nomor 55 RT 008 RW 015 Pisangan Timur Jakarta Timur. Bagas partangyangan di ruang Timotius. Wik Cipinang. Di bagas nih keluarga S Manurung Sintua Jesina Boruhu Tagalung, alamat Asrama Polri Cipinang Bawah RT 004 RW 014 Blok J nomor 8 Cipinang, patokan PAUD Kembang Sepatu. Kamis 20 Februari 2025, Wik Kayu Putih Kapling Polri di bagas nih keluarga James Sianipar Situa Suryati Boru Napitupulu, Jalan Kayu Putih Utara Sada B nomor 10 Sada RT 10 Sada RW 0 Pulau Gadung Jakarta Timur. Fellowship Praremaja. Minggu 23 Februari di Patupado Fellowship Praremaja do tema Unconditional Love Sianats Yohanes 12 ayat 15. Natoras ni aka sikola minggu asa disosohon ma aka yana kota mandohoti sikola minggu praremaja dohot fellowship. Paduan suara Naposo Bulung. Paduan suara Naposo Bulung HKBP Romangun manugihon sude Naposo HKBP Romangun nanaeng mandohoti kegiatan paduan suara. Latihan rutin di Patupa Ganup hari Selasa pukul 10 sia 30 WIB. Akan Naposo na berminat margabung boima menghubungi Samuel Simorangkir dohot Giovanni Pakpahan. Kunjungan Lapas Cipinang. Kamis 20 Februari 2025 pukul 8 WIB, Seksi Sending Dewan Marturia Patupa kunjungan tu Lapas Cipinang kelas 1 Jemaat Petrus. Anggiatma Mardalan dohot Denggan Ulaoni. Sintua Purna Bakti pensiun. Minggu Sadarion 16 Februari 2025 di Parmingguon pukul 10 WIB. Neng di Patupama acara Sintua Purna Bakti manang pensiun tutolu Sintua na marumur 65 tahun. Ima Sada Sintua Rose Simanjuntak Sian Wik Romangun Sada. 2. Sintua Morita Boru Gultom Sian Wik Utan Kayu Kayu Manis. Tolu Sintua Marnala Pasaribu Sian Wik Cipinang. Sipul Parmingguon di Patupado Ramah Tamah di Gedung Timotius. Huriata Pasahaton Mauliate tu Nasida di Siala Haradeon Nasida Marhobas di Huriata Nasalelengon. Aborhaton dohot paojakon manang temu pisah Pandita Resot. Nunga tajalos yang pimpinan HKBP Eporus surat haputusan
tentang mutasi manang perpindahan pandita Ima, Pendeta Baner Siburian MTH, Pendeta Resot HKBP Romangun, Gabe Pandita Resot HKBP Sudirman Medan, surat keputusan nomor 28 garing PDT garing SK garing 01 garing 2025 tanggal sia Januari 2025. Serah terima Pandita HKBP Resot Sudirman Medan di Patupa hari Sabtu 22 Februari 2025 jala pelantikan manang paujakon Pendeta Baner Siburian MTH Gabe Pendeta Resot HKBP Sudirman di Patupa hari Minggu 23 Februari 2025. Tu aka ruas ni huriata nanaeng pasahaton tali kasih tu Pendeta Baner Siburian MTH boima ditransfer tu rekening Bank BRI nomor 0170 0106 tolu sia walu sada 50 sia atas nama Pendeta Baner Siburian MTH. Serah terima Pandita Resot HKBP di Rawamangun sian Pendeta Baner Siburian MTH tu Pendeta Manapar Manahara Panjaitan STH MM, Pandeta Resot HKBP Tanjung Sari Medan tu hombar surat keputusan nomor 2 sia garing PDT garing SK garing 01 garing 2025 tanggal sia Januari 2025. Di Patupa hari Jumat 7 Maret 2025 jala acara temu pisah manang paborhaton dohot paujakon di HKBP Romangun di Patupa hari Minggu tanggal sia Maret 2025. Taboan mah ditangnyata asa sude mardalan dohot dengan hombar tulomoni rohana. Ruas na tambah. Keluarga Pantas Pos Mahat Torangan Datubara, Inata Venitiur Boru Togatorop, Rap Dohot Sahalak, Yanakon Nasida. Rosian HKBP Maranatha Lawalumbu Bekasi, alamat Jalan Delima Raya Blok 10 nomor sia Malakasari, Duren Sawit, Jakarta Timur, Wik Duren Sawit. Tuhatama nama masu nasida gabe keluarga nadenggan di tonga-tonga tarlomobi di Joloni Tuhata. Tikting naing marbagas. Tikting paduahon. Naing manjalok pasu-pasu perbagasan mah Benedik Borhos Boyi Lamhot Manurung ruasni HKBP Romangun Cianwik Utan Kayu Manis anak ni Amata Sintua Sahata Golfrid Manurung Tubuni Inata Mastiur Magdalena Boru Banjarnahor Dohot Oroana Yosefin Priscilla Boru Sianepar ruasni Gereja Kristen Protestan Simalungun GKPS Cikoko Boruni Amata Lambok Sianipar Tubuni Inata calon Siamas manang calon Situa Ivon Dice Boru Damanik Amasumasuon hari Sabtu 22 Februari 2025 di Gereja Kristen Protestan Simalungun GKPS Cikoko Jakarta Selatan. Tuhatama nama masu Parsari Peon Nasida gabe Parsari Peon nadenggan di tonga-tongata Tarlumobi mah di Joloni Tuhata. Pelean dot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting nong di parade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pawota bayan sangap di guarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion. Moliate.
dameni di bata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata na marpungu di bagasan Tikion ditongani bagas gereja taun songonina mangihuton parmingguon melalui live streaming di dia pehita maringanan barita nauli nasahat tuhita di minggu tasadarion ima minggu Septua gesima nene dosian hatani dewata na tersurat di Yeremia 10:7 dimulai sian ayat 12 sahat rodi ayat 10 songonomma didok disi takasma tapaihud-ihud. We habangsa ni hamuliaun hati boon sian mula-mula hajongjongan ni habadiaon nami ale Jehovah hodo pakirimon ni Israel saluhud akan manadikon ho gabe tarurak akan marbalik sianau ikon tarsurat guarna tutano ala tinadikon nasida mual ni aek hanguluan ima Jehovah sayhoma pamalumau ale Jehovah asatung malum huhilala sayhoma mangurupiau asatung dapotan pangurupio nau ai hodo puji-pujiokku idama akan asida madok tuau tidia doha tani Jehovah waromanian nuaing alai anggoau dang husosoton gabe parmahan au mangihuton ho jaladang halomohon ari namarciai hodo ubotosa hatana ruar sian bibir hupe patardoi dijoloni bohim unang tunggabe hasonggotan hodiau hodo haporusaku diari hasusaan ikon tarurak nian akan mangaleleau alai unang tarurak anggo au ikon tarsonggot nasida alai unang tarsonggot anggo au paroma tu atas nasida ari hinamago jala silopit 2 hapipidum nasidai idosahat ni turpukta Urian itu hatta namarpungu di bagasan Tikion molo taida do akan masa di partikiata sinuaing lamjor buddo pangalaho ni colma lamoru do holong ni roha ni colma maradopon dongan na colma taida ma amang dohot inang dang maralang-alang colmai mamunu dongan na colma sipataga be umargado sa tabihita mang do inang saik pormanuk kate molomanuk tatuhor sekian 10.000 alai molo colmai dibunuh dengan na colma dang mararga bahkan mungkin dang hona bunuh ibana bahkan dia juga membunuh dirinya sendiri dang arga dihilala ibana dirina dang holong dihilala ibana dirinai di ibana
Taida dora di TikTok ate amang do inang di media sosial. Barita na viral ate. Alani sinamot si 250 jutai seorang anggota TNI bunuh diri. Adong do pendidikan na, adong do pikiran na, adong do ima parkarejuan na jabatan na, alai dangarga dirina di ibana. Taida ma di bagasan partikiano namang doho dinang torop nai jolmai marsilatean. Dang lomorohana marnida dongan na maju. Alai sa iba naman yan maju selangkah, manang 2 langkah berpuluh-puluh langkah, sian dongan nai molo dongan nai dipudi manian. Bahkan naing nakok ibana tugijang songon istilah ni halak bataki. Setabi hitamang do inang tanggurung ni dongan na do di dege ibana. Tarupa songona memanjak pinangi ate. Bahagia di atas penderitaan orang lain. Taida ma di bagasan partikiano namang dohot inang torop nai jolma pajogal rohana solo mga nadikon hajahaton nani ulana. Mana masa di partikianon. Jala taida namasa di bagasan tikio namang do inang gudang nai ragam nai mapay marukil marsitaunon marhatchit mangae jolmai di tonga-tonga ni nguluna siganupare. Boy do alani perekonomian, boy do alani parsahiton, boy do aka masalah naro di tonga-tonga ni rumah tangga keluarga. Mabain jolmai nakani marsitaunon marukil di bagasan ragam niak kana masai. Asa di sido nakanin di paingot hata ni debata hita marhite barita nauli di bagasan tikion. Didok di sinaking marhite topik mingguta. Molo taida akana masai, molo ta adobi akana masai, tui sido hita marpakirimon. Alai didok donaking jauh bado pakirimota. Asa unang mga sahon guguna, unang mga sahon pikiran, unang mga sahon jolma. Alatakas didok di ayat 5, Ima Jeremia 10 ayat 5 didok songonon. Songonon dohatan ni Jahuba, marcia mabawa na marhaposan tu jolma. Manang tu bolon ni botohonna, gabe di pasurut rohana, sian Jahuba. Marcia do jolma, molo marhaposan, tudongan na jolma. Marhaposan imanaking didok, tu bolon ni botohanna, tu siadonganna, gabe di pasurut rohana, sian Jahuba. Iduban na di suarahon, debata marhite panurirang Jeremia, tu bangso Israeli. Di bagasan turpukon nakanin amang dohot inang los ditogihon dohita marhite jamitaon asa Jahuba do pakirimota. Alanido amang dohot inang puasa ikon Jahuba nagabe pakirimota ala debata pakirimota naking alanido unang tatadikon habangsa parasianna, unang tatadikon habangsa hamuliaunna. Molo ditiki dapotan pajapalan naloma ibana, dapotan lasniroha ibana, dapotan pangomoan ibana, memperoleh apa yang dia inginkan dan harapkan.
Dietong ibana doi alani guguna. Dietong ibana doi alani kemampuanna. Dietong ibana doi ali hapistaranna. Dietong ibana doi alani hamalaonna. Menjaga pola hidup. Mulubui akka imanakin na tua-tua nami lansia di son opung doli opung boru. Sotong tayo ngamang do inangalani hamalaot tay majaga pola makan, pola hidup. Ya. Alani kehebat kemampuan tamanur mungkin suplemen, vitamin, herbal. Manang kontrol hita mungkin tu dokter, tu rumah sakit yang ternama, yang terhebat. Hebat dua dokter na di Singapura. Fasilitasnya luar biasa. Rumah sakitnya juga sungguh dengan peralatannya yang canggih. Malu mau sian rumah sakit di. Alaidang di hati dakon ibana. Burjunai Tuhani palwasonau berhatusan jalamula kau di bagasan hahi pason. Daalani kuasoni di batadui. Alai sebalikna amang dohot inang ditiki hasusaan ibana, ditiki jatuh di bana di bawah garis yang paling bawah, ditiki marsitaunon ibana ketika tidak sesuai dengan apa yang diharapkan, tidak sesuai dengan ekspektasina. Ditadikon ibana do di bata, mardua ruha do ibana. Ditadikon ibana do mual hangoluani. Ditadikon ibana do hamuliaon ni debata manobba gana-ganaan. Menyembah ilah-ilah, menyembah kekuatan, mangasahon hagugoon na adong di Portibion songon bangso Israeli. Datung gudang do ngagudang di patupa di batata dahalongangan. Sian haruar nasida sian Mesir sahat tu tano kanan sungo dia pabahenan ni bata patar di ida si malolong nasida alai holon nakuk si Musa tudolo sinai majalo ima 10 hukum Taurati nunga manudal hode bata nasida di dia do si Musaon tidak di kok kita. Bay maju sua gana-ganaan sian ima tuhami anak lembu sian mas di papungu mamas nasida. Asa di bagasan di iya mang dohot inang. Boy do masa di tongatingon nguluta ima songon na masa di bangso Israeli di bagasan partikiat tasonari. Ditiki hitam dapot keberhasilan, sukses akayana kota, dapot pajapalan, maranak marburu. Disudeak kapo paratai. Maaf amang saya tahetong doi alani hamaloon kemampuata. Tapi ketika ada kesusahan, si tahunon hamaolon parukilon di bagasan ngoluta. Tado majo parsahiton amang do inang do aka kegagalan dia ka usaha. Alage betadok do. Dangadong gunana na martangyangi Tuhan. Dangadong lebana au marminggu. Dangadong lebana au masuk tu parpunguan di tonga-tonga ni huria. Gabitit kon ibana do di paholang ibana dirina. Sian parsauran, sian tonga-tonga ni huriai. Gabi di paholang ibana do dirina, sian debata. Jala ido naking di paingot marhite ayat 10 tului. Ali jahobahodo pakirimon ni Israel. Saluhut akan nama nadikon ho gabe tarurak. Akan namar balik sianau. Ikon tarsurat goarna tutano. Alat inadikon nasida mual ni aek hangoluan ima jahuba takas di paingot
Tuhita di bagasan tikyon dadaholan tu bangso Israel ikon tarurak sogot akan marbalik sian debata. Ikon tarsurat goarna di tanoon. Di tanoon do ibana. Dang tarsurat goarna di Banua Gijang. Goarna tarsurat di tanoon murado hapus oni. Alai molo goarna tarsurat di buku hangoluan ni dang terhapus ni manangise. Ko tarurak do ibana. Molo ditadikon mual ni aik hangoluan ima Jahoba. Iko parhondo di si Jahobai. Songon mual aik hangoluan. Takuboto akaya nakota nong sorang di sonda di tadabera mata mual ate. Ya, sumber air, mata air. Jadi na jolo molo dihitaan, kadang-kadang dope sonarion air pam. Dulunya masih pergi, tu dia dote tu pacur, tu mual. Bamolo siga mata mual, pola litok sian dolok, termangai do sudah sahutai kan? Karena sumbernya dirusak. Sumber dari air bersih itu rusak. Asaido gambaran na naking amang do inang manangise na manadikon mual hangoluani naking ima Jahobai. Dia akan memperoleh kematian. Tuha matian do. Buah manong mati ay mualate. Buah manong ditadikon ay muali. Dia tidak akan bisa hidup. Sungonido akan manadikon Jahoba dipaingot hita amang do inang barang siapa yang meninggalkan marbalik sianau didok naking gabe tarurak do ibana. Kaingot sungon na didok ni Jesus tu boru-boru Samariai. Ahado didok tahe di Yohanes 4 ay 10. Didok di siamang do inang ujahok kami Yohanes 4 ay 10. Alay na manginum aik silehonoki na sotupa mauas beiro di saleleng-leleng na ay anggo aik silehonoki gabe mual doi di bagasan ibana na mabaor sahat rodi hangoluan saleleng ni leleng na. Asa disido ngolutta. Asa disido pakirimota amang do inang bahwa Tuhan itu adalah sumber air hidup kita di bagasan Yesus Kristus. Napaduahon bahasa ditogiho kita untuk membuat Tuhan itu menjadi pengharapan kita. Jahoba do pakirimota. Ala Jahoba do hamamalungta dohot pangurupi di hita. Dia memberikan kesembuhan. Marsahid dorohani panurirang Jeremia marnida pangalahon ni bangsa Israeli. Barita nauli hata ni debata na pinasahat ni panurirang Jeremia ditulak na sida do. Bahkan dilele si Jeremia. Bahkan dihuruk ko si Jeremia. Bahkan naing dibunuh do panurirang Jeremia. Marsahid rohana. Marsahid pikiranna. Ay barita na dinggan donian barita na uli donan ipasahat hape ditulak bangsoon. Aka pangajarion donian ipasahat alay dangulo na sida manangihon di pajugal dorohana. Iduban na didot di ayat 10 pati sayhoma pamalumau alay Jahoba asatung malum huilala. Sayhoma mangurupiaw asatung dapotan pangurupio nau ayhodo puji-puji waktu. Dia madidok nasida naking dia sapli madidok bangso Israel. Ida ma akan nasida madok tuau. Di dia dohatan ni Jahobai. Waroman yan nuai.
Marmeam-meam do nasida di hata ni debata. Di parmeam-meam nasida hata ni debata. Mereka tidak percaya akan firman Tuhan yang disampaikan oleh Nabi Yeremia. Molodang huidahami kenyataan na molodang terjadi dope. Dang persea hamidisi. Ido nang dohonon namang do inang. Sarupa songon si Tomasi dang perseau molo sehuida ima bekas paku yang ada di tangannya dan kaki Yesus. Asa di bagasan di ido amang do inang marsahid rohana, marsahid pikiran ni si Yeremia marhite pangalahon ni bangso Israeli. Puido mungkin masa nang di tonga-tonga ni nguluta di partikian sonaria mang do ina. Disugo do halak maddo na si tonga teh. Sehingga orang tidak mau untuk mengatakan kebenaran itu. Marsahi do rohatta amang do inang saya diajaran akayanak kotai diajari hamu akayanak komunai. Alai dangulo manangihon. Orang tua menasehati anaknya, alai saya mangalo. Aci dorohamuna, marsahi dorohamuna, saya ditutud lomona. Unang ulain na, alai saya ulahon. Unang saya isap ocopi narkobain na, saya diocopi tong sa tabita mang do inang. Unang saya mamubabuka koin na, alay dang ditangihon. Unang saya ula na jat inna, alay tong saya dula ibana. Sungunima namasa tu si Yeremia di bagasan turpukon amang dohot inang. Alay porsia do ibana. Jauh bado pakirimokku. Ibana do pangurupi diaw tung songonipe pangalahon ni bangsa Israeli tung songonipe nasida manulak hata ni debata tapi kebenaran harus dinyatakan. Hasit tongani ikon hata honot tado amang do inang. Dijalo manang so dijalo. Molo dipaingot hoa kaparcahati alay dang ditangihon. Malua do hosam sian ibana. Alay molo dang dipaingot ho akka parcahati sian hodo tunggok kumudarna. Daidoridok di Ezekiel 33. Tugas dohot tanggung jawab tado namang do inang. Dakolan panurirang, dakolan akka parjamita, dakolan akka parhalado situa. Tapi tugas semua orang percaya jalai sedo ima pangurupi di hita. Tuhan yang senantiasa menolong kita dalam berbagai pergumulan yang kita hadapi. Ido bana margogo si Yeremia. Ido bana dido ibana dia saplonomi. Alayang gua udah kusosoton gabi parmahanau mangihut toko. Lapatan na dangau na ulu. Dangau pasosoto diriku gabi parmahan dio. Jaladang halomohon ari namarceai. Daku halomohon ni Tuhan molo ro ari parhumani. Hodo botosa. Hatana ruar sian bibir hupe. Patardoi di jolo ni bohim. Asaon manang tuhita amang dohot inang. Ima di minggu Septua Gesima di bagasan sadarion 70 hari di jolo ni ari haheheon ni Tuhata Yesus Kristus. Kita sudah masuk minggu Palmarum ya manginaya. Mulai masuk kita minggu-minggu panaonon ni Yesus Kristus si. Lapatan na naing dohonon na disi dang sadia dope si taonon na tinaon ni akasiula hasitongani akan na makatahon hasitongani akan nanyasian ni Tuhani martibakon na niadupan ni Yesus Kristus umokop hamu pardosa. Ido naing dohonon na disi amang do inang idamah
Dia bahkan kematian dia kalahkan. Gari hamatian ni boy ditaluan ni bana. Sehingga dengan demikian marhite-hite amang do inang naing do di hati dak kondisi tidak ada persoalan yang terlalu besar di hadapan Tuhan. Amin. Songo dia pe borat ni persoalan mi, songo dia pe borat ni si taonom mi. Apalagi hita ti amang do inang sejuk-juk do hita makilala kira no borak si taono tai. Tapi adong do pe no borak di san. Kira no sikor hita, tapi adong do pe no sikor di san. Iduban na dong upama di halak Batak ado tehe hotang bine-bine bege hotang pinulos-pulos unak komadele adong do tudos-tudos sipata ida tutoru sipata ida tu gijang unak kola tutoru unak kola dirgag. Lihat, perhatikan dakola kita marsitaonon alay torop akadongatta mangai lebih mungkin sian nataai alay tuhat tado marguguyok kita songon panidangion ni panurirang Jeremia dison alani amang doho inang tuhat tado mangurupiho tuhat tado napatau ho menyatakan kebenaran itu nang penakanin si sugu akan pasahaton hasit tongani garuju susah diri pe dang adong dosa di ulay bana. Ketika dia membawa kebenaran itu dunia menolaknya. Edang tarjalo ni portibion hasit tongan amang do inang. Akana solomoro hana di hasit tongan berarti dia adalah manusia duniawi. Menolak kebenaran itu. Akahalak na seulo menangihon. Akahata nauli na denggan sian hata ni dibata sian akka si paingon berarti dia adalah manusia dunia ini. Asa di bagasan di idu naking hita marpakirimon mahita tu dibata ala ibana do hama malum ta asa malum rohatta ya unang sumurut to ate inang amang mamuday geleng miate unang sumurut nang pemarsahit roham tuhat tado pamalupoko ya mungkin sekarang mereka tidak akan berubah belum klik kata anak zaman sekarang ya belum klik nina ya tapi suatu saat dia akan klik itu ingoton nadui haduan dia akan mengingat itu bahkan mungkin dung sidung check out titasian portibion ingoton namai ya dang sumurut na jolo na tua-tuaku opuku pa ingoton na dia tidak pernah surut untuk menasihati, memberitakan kebenaran itu. Jala di si manaking amang do inang, margugu hita, marhiti na pinarguguan ni debata. Napatuluhon puasa ikon tu debata hita marpakirimon, ala ibana do patidang hati goran. Jojo do hita, mago pakirimot tate amang do inang galiha porsyota marnida akada masa setaida rupanya akasiula hajahaton bohado Tuhan ay si say akka ulaon hajahaton do diula alay sahira nading gandong uluna gumudang rohata mamikiri gumudang rohata pasari-sari akka siula hajahaton. Jojot hita dalam tanda kutip amang do inang mangapian dia kasiula hajahatoni. Jala tahilala seolah-olah Tuhan membiarkan mereka. Alay taingot ma amang dohot inang diduk donakanin di ayat 10 pitui unang tunggabe hasonggotak ko diau hodo haporusaku diari hasusaan jala dia sap lalu di paingot muse di paulak muse sian ayat 10 toli ikon tarurak nian akan mga liliyaw alay unang tarurak ang guaw ikon tarsunggot na sida
Alayunang tarsonggot angguaw, paroma tu atas nasida ari hinamago, jala silopi dua hapipidum nasida. Ido banda alana debata pakirimota amang dohot inang. Ala jahu sadiri do patidang hati gorani. Dapotanuhum do aka siula hajahaton. Porsia do hamu disiamang do inang. Dapotan uhum do aka siula hajahaton tarsonggot manasida. Adi etong haposan jalamanot tong gugu dohot takang ni rohanay. Alaya mang dohot inang. Taingot mah. Ya. Tude bata mah hita makirim jala taingot mah. Paurakon. Pailaon ni debatado aka siula hajahaton. Jala pati bulon ni debatado aka siula hasit tongani. Omma mabaik kita mergugu. Omma gabi malum pakilala atta. Omma mabay marpos ni ruha hita. Dia kana masa di bagasan nguluta amang dohot inang. Jala mungkin kita pera terajumi doi. Maaf amang inang. Adong mungkin naso hinalomohon ni rohani di bata kaula teh. Dang sugut dapot tai uhumani di pertibi pe dapot tadi ido olo sipata alana hulai do raut Tuhan kebisongonon. Tidak menunggu kedatangan Yesus kembali nanti ke dunia. Di sini juga kita sudah terima itu. Akan mangulahon hajahaton, akan sumangulahon lomoni rohani di bata, akan manadikon di bata ikon tarurak bahenon ni Tuhani. Alania hadido di ayat imanakanin ayat 10 tu ayat di ayat 10 dua ini dok disi. Oe habangsa ni hamuliaon hati boon sian mula-mula hajongjongan ni habadiaon nami. Manotong do hamuliaon ni debata. Dangalani na dinggen na tabain tapasangap Tuhani. Gabe marmulia Tuhani daong. Dakya disegai ima nakanin habangsa hamuliaon ni debata ala ni pangalahon ni Jolo mamanotong do ibana. Hati bon sian mula-mula hajongjongan ni habadion nami. Songonan ni dok na di Heber 10 ayat 2 luate. Songonon di dok Heber 10 ayat 2. Ya Yesus Kristus songoni natuari. Songoni sadarion laus songoni do rodi saleling lelengna. Manotong do ibana mang do inang. Molo na julo Jesus boy mabay tanda mujizat pamalupon na marsahid mangalehon 5,000 halak mencukupkan segala kebutuhan kita sunari pe. Songoni do Jesus sidang berubah ibana mencukupkan segala kebutuhan kita. Dia tidak pernah berubah dalam kehidupan kita. Alanido amang dohot inang totong mahit amak kirim tu ibana. Di berbagai pergumulan penderitaan si taonon. Selama ada pengharapan, selama itulah ada kehidupan. Ala pakirimoni hapor siaud doi amang dohot inang. Idokan dido Heber 10 sadai. Ya. Iman adalah bukti dari apa yang belum kita lihat. Pakirimon makirim belum terjadi, alai makirip kita. Ay molodung terjadi dodang pakirimo begorni. Ya, belum terjadi tapi kita berpengharapan. Selama ada pengharapan, selama itulah ada kehidupan. Karena pengharapan itu bagaikan motor penggerak, mesin penggerak. Sarupa de songon motor mana mobil, adong mobil, adong motor, ale molodang adong mesin na, dang boy imardalan. Songoni dong ngoluta di hapor siota di partodiota mang do inang ikon adong do pakirimoni. Jala pakirimoni pe boy do tagambaron bagaikan payung di tengah
badai. Moloro udah marpayung do hitakan. Tungsongo dia pegogoni udah boy do marpayung. Alay boy do payungi pasohon udah ni. Alay boy do payungi tapake mamolus di udah ni. Sahat kita tujuan. Songoni mapakirimoni amang do inang. Pengharapan tidak mengatakan penderitaan berhenti. Dangadong be penderitaan, dangadong be sitaonon, dangadong be hamaolon. Tapi dengan pengharapan itu kita bisa berjalan di badai pergumulan di tengah-tengah dunia ini. Amin. Martangi yang mahita. Tuhan Jehovah di bata amanami na marhabangsa di Banua Gicang. Mauliate di pasahat rohanami Tuhan. Marhite-hite hatam. Patuguhon pakirimon nami diho. Diragam niya kahamaolon si taonon. Parukilon na huadopi hami. Songon pos ni rohani panurirang Jesaya. Songoni manang pos ni rohanami diho. Marhite barita nauli nahubigi hami. Di bagasan tikyon. Lahu manguduti pardalanan dingulu. Nanayang si pasahaton mudope tuhami. Asa unang sumurut hami Tuhan. Marparsauran dohotho. Sumurut hami mangulahon lomoni roham. Mangulahon hatam. Sumurut hami. Imamanadikon parsauran nami dohotho. Di bagasan akaragam si taononi. Alay justru di bagasan di lamar si hohot mahami tuho Tuhan. Alahodo mual ni hanguluan. Dia akan makirim tuho. Pasu-pasu mahatam. Pasu-pasu akaruas ni huriam na totong masihol. Marparsauran dohotho. Jalalehon madihami saluhut akan narikot. Di partod dion nami. Songoninang dingulu. Pardagingon nami. Los di bagasan tikyon Tuhan buanon nami. Akaruas ni huriam na di bagasan parukilon. Amaolon ni ngulu. Dia ka perekonomian. Doho dia ka masalah keluarga. Doho ragam tahe Tuhan. Naniadupan nasida asiroham. Pargugoy urupi nasida. Lahu makamonakon saluhut na imardongaton ho. Songonia kadongan nami na marsahid. Ruas ni huriam saluhut na dirawat di rumah sakit nang ditongani bagas nasida. Di bagasan pengobatan, penyembuhan, pemulihan. Tuho hubuan hami. Berdinan manurung nyonya hutagaol boru si majuntak. Roni Elias endehon tinambunan. Christopher Pasaribu. Nyonya Helen Pasaribu boru tambunan. Davena Zopan Kasitio, Nyonya Tobing boru tampu bolon, Nyonya Huta Barat boru gultom, Donald Pancaitan, Bintang Meini boru tambunan, Nyonya Tobing boru manik, Nyonya Pendeta Simamora boru sitorus, Situaron Naida boru simatupang, Dumarama Bulan boru Tagalung, Nyonya Sitorus boru manurung, Perdinan Sitanggang, TP Simajuntak, S Simbolon, Nyonya Sinaga boru Simbolon, Rumintang boru Hutasoit, Situa Bungaran P Siregar, Ebenezer manurung, Rustioria boru Sitanggang, Serefina boru Nenggolan, Nyonya Tambunan boru Hutagaol, KM Sihombing, Nyonya Silalahi boru Samosir, Reinhard Silitonga, Binsar Sihaloho, Titualas Maria boru Sirait, Pantun Huta Barat, Josia Manurung, Robin Naik Pasaribu, Nyonya Huta Barat boru Raja Guguk, Ani Ronauli boru Sianturi, Nyonya Helga Panggabean boru Manalu, Balojong Pangaribuan, Mengantar Tambunan, Nyonya Baster Manurung boru Aruan, Titua SP Hutasoit, Las Maria boru Pancaitan, Doho Sudia karuas ni Huriam, na sotar surat warna di wartau na suboy hugari hamis ada-sada, bahkan mungkin di antara hami, namar pungu di tongan di bagas jorom, dia kapar sahiton nami si taunon nami Tuhan, jama mapamatang ni sudia karuas ni Huriami, asa malum dihilala, Peut so dihilala na sida sudia kapar sahitoni, jala pasu-pasu sudia ka usaha, na pinatupa ni keluarga, mga lehon hamamalu marhite-hite, pasu-pasum dohot hinalomohon ni roham. Songoni Tuhan, di bagasan saminggon mangula aka ulaon nami, tuho pas at hami sudia karuas ni Huriam, yan na met-met na magodang na matua, homa na madongani mga ramoti hami, jala mamasu-masu hami sa luhut na. Terpuji magwarmu alaniasi dohot dengan ni basam, mga sahon goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami tuho. Amin. Tapuji Tuhan tamarhite na maredesyan bukede 581, walau sada, ayat sada dohot ayat na mangihut, laus tapasahat mapilian paduahon.
ngiakon ma peliata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na moliutus hupasata hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo mega be uap na husus di jolom pasu-pasu mejala ramoti asa huparhaseak kami pilihanon pati buluhan na rajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alea manami na di Banua Gijang, say penerbadia maguarmu, say romaharajaonmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan damar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaurhon ma damena tutodim amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.